Snăn mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ƀing klâo čô ayŏng adơi kơmơi, kâo lĕ thâo laih ƀing ih thâo Facebook kâo. Dŏ gah Jrai New Free. Ih nao hlâo nao krong hing ƀuôn kâo. Anăn Ê Đê Đăk New, Ih Thanh, ƀuôn Jă. Yua anăn tơlơi yet lĕ klâo čô ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun kơ bruă Yuăn ĭt hră pă anih Nha Trang kơ tơlơi ñu iâu kiăng trục xuất mơnuih ñu yap khủng bố. Lăm lơ 6 blan 11 kơ tơlơi anai. Mơ̆ng Thái Lan anai lah čô Y Quynh Ƀuôn Dăp. Yua anăn tơlơi ta ƀuh ră anai hiư̆m pă hệ thống kơ tơpul arăng mă bruă leh tổ chức nhân quyền thế giới anai tui ih ƀuh wa ñu lah hŏ. Ih hiư̆m pă ih ƀuh wa ñu? Snei. Kâo ƀuh ră anăn tơlơi anăn tui si kâo ƀuh, mâo găl ôh. Mâo djŏ ôh. Si kâo pia mâo găl mâo djŏ, djŏ mrâo anai ôh. Cộng sản Việt Nam ñu truy lùng, truy nã mơnuih ană Đêga čang tơ lu snăk. Lu yơh. Êlâo hĭn kâo ƀuh ñu msĕ si truy nã anăn wa Rlan Ngôl êlâo hĭn. Gơ̆ dôk ti trại ƀuôn Lung dih lah, arăng ta kơ ri nao truy lùng gơ̆ ƀơi anăn nao brei arăng dẫn độ gơ̆ tơ anăn. Si thâo brei dẫn độ tơ anăn ti ngăn dôn ai leh anăn, anăn jing ti ñu pia arăng ta kơ ri. UN, arăng UN leh anăn. Ti arăng ta kơ ri anăn yơh. Jing ti iâu čar Việt Nam dih yơh. Ka dưi dẫn độ mơh. Truh kâo ƀuh năm 2021 truh kơ čar Mi lŏ truy nã gơ̆ mơh. Anăn jing êlâo hĭn kâo ƀuh tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam khŏ. Djŏ leh. Khŏ, msĕ asâo khŏ, kâo tŭm lač. Asâo khŏ, asâo ruă. Djŏ yơh. Snăn hruê anai, ih kâo dơ̆ng lŏ ƀuh dơ̆ng mơh. Ƀiădah dŏ ñu čih, ñu truy nã anăn lĕ. Dơ̆ng mơ̆ng ngày 14 tháng 8 kâo dlăng. 2023. Mrô 1, ñu dưm êlâo hĭn Y Quynh. Leh anăn digơ̆ ƀơi anăn tring tăm, jih jang digơ̆. Truh kơ čăm, čĕng ƀuôn Jă anăn anai jih jang lu snăk. Snăn kơ tơlơi ñu, ih ñu lĕ, ñu bi mdar hră anăn lĕ. Ñu brei Amrik, Amrik mă ba wĭt phung anăn. Ti ala čar Việt Nam, brei ñu xử lý. Snăn drei ƀuh, jih jang tơlơi anăn kâo dôk bi mĭn, mâo mâo Amrik tuân theo tơlơi ñu ôh. Ƀiădah yơh ngă, phung anăn sa digơ̆ mâo tŭm ngă ôh. Dua lĕ, phung anăn lĕ ñu pia công ước Mỹ và Việt Nam ñu ký hợp tác hai bên. Tơdah mơnuih kâo ngă mă djŏ, ih có quyền dẫn độ. Mơnuih ih ngă mă djŏ, có quyền dẫn độ kơ kâo. Về mặt chính trị. Dua anăn, ñu ngoại giao, ñu hợp tác, ñu dưi ba wĭt. Ƀơi anai mâo mâo ôh. Ih ƀuh yơh, ñu mâo thâo ba wĭt ôh. Leh anăn Mi, drei ƀuh si ngă, čar ñu lĕ, ñu dŏng tlaih mơnuih kơđi čar. Drei ƀuh mâo mâo dŏng ai ôh. Anăn ñu pia, msĕ si ñu mă phung khăn yang ƀuôn drei hlăm dliê. 1986 ñu ba North Carolina. Leh anăn năm 92 ăt ñu ba tơ anăn bang tị nạn chiến tranh vì chính trị. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh kơnuk kơna Cộng sản anai, hruê anai, mâo mâo dŏ djŏ sat thŭn ta ôh. Ih ñu lĕ, si ñu čang ngă msĕ kơ drei ti Việt Nam anăn. Ƀiădah đối với anai hơdun ai ñu mâo dưi ôh, hlei pô drei ƀuh msĕ si ƀơi anăn jing ayŏng mŭt, ñu cáo buộc, ñu čang brei dẫn độ. Amrik leh anăn quốc tế arăng mâo mluk kơ ñu drei kăp dlăng. Msĕ snăn tui si kâo ƀuh wa ñu. Bơni ih lu. Yua anăn kơ anai tui ih ƀuh phương hướng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu lĕ anai. Pih pang bruă anăn ñu tui ngă hră ar ñu gửi ƀơi Nha Trang leh một bản lĕ ñu gửi pă trong čar Thái anai kiăng mă Y Quynh Ƀuôn Dăp. Leh čar Mi lĕ ñu kiăng mă pă čô digơ̆. Ñu yap mơnuih khủng bố ñu mơ̆ liên quan kơ tơlơi lơ 11 blan 6 anăn. Kơ tơlơi tuh pơphao dŏ pơh anih trụ sở ƀing Y Quynh anăn kơ tơlơi anai hiư̆m pă tui ih ƀuh anai. Snăn či čang ƀing găp, tui hluê kâo đánh giá, ñu mâo djŏ ñu pia phương hướng ôh. Đây là ñu pia tơlơi sĭt nik, thật sự, ñu pia tố cáo. Leh ñu truy tố, wơ̆t truy nã, phung klâo pă čô anăn. Ƀiădah anăn ñu pia, tui si drei tìm hiểu Yuăn pia anăn, tơlơi kơ tuh phao kơtuang hruê 11 mlan 6 dih anăn tui si arăng đánh giá nhà báo chí mơdah anăn, theo Nguyễn Văn Đài, Đài Lạp Pông dih anăn về ñu pia tức nước vỡ bờ. Ƀiădah bruă hơget, bruă anăn mơ̆ng thŭn ñu pia anăn, 1975. 75. Ƀiădah hlâo tơ anăn dih mơ̆ng thŭn, ñu pia 54 dih, Đêga drei lĕ 46, 46. 1946. 45 dih leh. Ƀiădah truh brơi, lăt wĭt lăt nao liên quan sĭt lăn đường Hồ Chí Minh ñu pia anăn. Ñu sa, ñu pia anăn, giải phóng mặt bằng đường Hồ Chí Minh ñu pia đoạn tỉnh phía Đông, giáp thành phố Buôn Ma Thuột, mơ̆ng xã Ea Tiêu truh xã Ea Ktur, Ktur lăn. Mơ̆ng anăn ñu mâo anăn leh anăn tơp nŏk kơ vụ việc tơ ƀuôn Ea Mtă, sai 21 mlan 4. Ñu tuh axit, axit. Snăn jing arăng pia blŭ, glê gang mâo đăm ôh jing. Nao kơ tôn giáo, kĭn dưi mơh, nao nhân quyền kĭn dưi mơh. Snăn Yuăn pia là tức nước vỡ bờ. Anăn mâo hrăm tuh pơphao kơtuang. Anăn ñu đánh giá, sĭt si ƀơi anai Y Quynh. Leh ñu ngim sĭt si lu ayŏng adơi mkăn. Hlăm ƀơi Mi tơm sĭt si anăn ñu lĕ êmut mơdah anăn ayŏng adơi mkăn. Lu pô. Ƀiădah čih čang bruă anŭn msĕ si ñu mơ̆ mă lĕ kâo hŏ. Msĕ si ñu ép tội Yuăn kơnuk kơna cộng sản ñu pia anŭn không có tội đánh cho có tội, có tội đánh cho chừa. Tơlơi blŭ ñu anai msĕ si kâo tôm leh, hlăm tơlơi anŭn msĕ si nao hrăm tơ anŏ Ia Hleo, tơ anŏ kơ sang mục sư Mai Hồng Sanh. Mục sư Mai Hồng Sanh hăng mục sư Thông Phú Yên dih. Ñu Hội Thánh Tin và Truyền giáo Phúc Âm. Kâo laĭ anai, ñu laĭ tơ anŭn, blơi lăn anai tăt lăn dih hă, blơi lĕ tơ anŭn. Msĕ si tơlơi rơpia anŭn mục sư Mai Hồng Sanh mở trường thần học tại Ia Hleo đúng hay sai? Kâo cho là đúng. Bởi vì kâo lăm khao khát čang hrăm tơlơi Ơi Adai blŭ. Ñu laĭ anŭn đúng hay sai, čang laĭ sai, nhà nước chưa được, ñu laĭ, công nhận, ñu laĭ. Công nhận, chưa được phép. Kâo ƀu thâo bruă anŭn. Cuối cùng chính từ ñu mơ̆n. Snăn mơ̆ ñu ép msĕ si mơnê lĕ pô mơnê anŭn. Mỹ là Mỹ Săn, Mỹ là kơ? Mỹ Săn đấy. Mỹ Săn. Mỹ Săn. Mỹ Săn. Lĕ yŭng, lu yŭng tem kăn msĕ si tơlơi ñu brơi ñu blŭ, kơ blŭ yơh kơ tih, lĕ pô anai pô tih. Ƀiădah snăn. Tơdah đặt một cái chiều hướng khác. Pơmă ƀing anŭn nao kơ Mi dih. Yua chắc ñu laĭ snăn. Anŭn, snăn tơ ƀuh. Anŭn tơlơi anai čih čang tơ anŭn ƀuh tui si kơ ƀuh snăn. Anŭn tơlơi ñu truy nã là ñu có quyền. Ñu mơ̆ nước ñu truy nã. Còn arăng cho hay không, đó là quyền của arăng. Yua mơ̆ ayŏng adơi. Snăn kâo tui lĕ ƀăn, kâo theo kâo đánh giá. Yua anŭn tơlơi anai, ih ƀuh laih tlâo čô ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu ngă mơneč krah rĕ kiăng kơ mă ană ƀôn sang ta. Yua anŭn lu mơnuih ană ƀôn sang ta tui mrô sa lĕ kơmơi tui kơ pơdŏng asăp tơlơi yơh tlê anai lĕ, ƀu djơ̆ hơčô kơmơi lu asăp kiăng thâo, čar mơkăn thâo mơ̆, lĕ ƀing đai Á Châu tơ yua djăp čar, tơlơi pơhing tơlơi pơhiăp anai lĕ, grăp hrơi mông mơi tui duah sem anai, anai ñu ră ƀuh klă kơ tơlơi anai. Thậm chí ƀing Yuan ñu, ayŏng, arăng iâu anai iâu tiến sĩ ấy. Tơlơi hrăm hrăm arăng thâo kơ luật quốc tế. Kơ ƀu lĕ kơmơi, mơi anai mơnuih tŭ pơdah grăp hrơi mông anai čơrơpê ta anai lĕ, kơƀah tơlơi hrăm, săp ăt ƀuh đah mơ̆. Ƀai čê kơ Yuan. Anŭn arăng pia lĕ khủng bố, si ngă tơlơi khủng bố. Khủng bố lĕ ih sa čô mơnuih anai xâm lược lŏn čar mơkăn. Sa. Dua lĕ ih khủng bố ih ƀuh lŏn sang ƀai răm drŏng. Prăk lu, ih nao pơnah čar sang lŏn ih kăn mă mơnơ̆ng. Djăp khủng bố. Bơ anai arăng ta người dân bản địa lĕ. Ñu mơ̆ng miền Bắc anai ƀing djai lĕ ƀu djơ̆ mơnuih Yuan mơ̆ng anŭn ôh. Mơnuih mơ̆ di cư mơkăn soh anai dŏ čar anŭn. Anŭn dŏ anŭn, anŭn dŏ anŭn. Ñu jing khủng bố. Ñu jing khủng bố. Mơ̆ snei kâo snei pơnăm săp. Dŏ kơ pơtăng ôh klei anai anŭn. Ih lu ñu nao mơnah anŭn ñu kơ đăng video leh. Djơ̆ leh. Wah lač leh brơi čar hơkŭm ru, brơi pô pơtô, khua pô pơtô ru. Yua anŭn. Msĕ si phung khủng bố anŭn ñu mơtŭk pô pơtô ñu phir pô pơtô pơkơnat ñu đĕ ñu dih. Yua anŭn, anai ƀu hmâo ôh. Anŭn tơlơi anai, kơ msĕ si theo cái mặt để đánh giá anŭn ƀu djơ̆ ôh, khủng bố. Tui si ñu mơ̆ quyền anŭn, ñu laĭ tơlơi khủng bố yơh, ƀiădah quốc tế anŭn công nhận, chưa công nhận ñu ta kơ ta dŏ kơ ƀôn lan. Yua anŭn tơlơi yôm phăn abih bang met wa yang ƀôn sang, đe ih anăm rŭng răng, anăm huĭ ôh abih bang hơdră kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai rối loạn leh. Mơ̆ng nao akŏ dlô ñu ƀu hmâo drah, ƀu hmâo asar tah. Trŏng rŏng leh Yuan lĕ. Ƀu pơhiăp Yuan ñu pia hŏ. Ñu thiếu oxy não leh. Thiếu oxy não leh, ƀu hmâo hoạt động ƀu đều rŏng tah. Tơlơi ih ƀuh ñu tơlơi ñu mă bruă hă anai về kơ ñu vật chất ñu đôč. Samơ̆ wơ̆t lĕ tơlơi khăp lŏn čar kiăng đĭ piar ƀu hmâo ôh. Ih hlâo lŏn čar Việt Nam hă anai, ih lăng wơ̆t. Tơlơi sĭ mơnơ̆ng mơnuă. Leh dơ̆ng tơlơi tham nhũng, tham ô, bán đất, bán djăp mơta ñu tơ sĭ čih. Ñu ƀu hmâo phát triển kơ lŏn ala ñu pô ôh. Ling kơhan ră anai đang đă đang kiă kriê lŏn čar anai hiư̆m pă. Ling kơhan bộ đội anai. Ƀôdah công an anai, công an dŏ ƀôn sang anai yơh. Leh kơnuk kơna bộ đội anai dŏ pơtlê wê kuai kơ tih. Anai hmâo ƀing bộ đội ling kơhan wê pih ană ƀôn sang yơh. Snăn anai drei ƀuh tơlơi anai msĕ si kơdăng găp ñu, ñu ƀu dŏ đă mơ̆n. Yơh leh. Anŭn drei ƀuh anai hin čai drei. Drei ñu ƀu thuộc ngoài cuộc. Drei ñu thuộc về dân tộc ít số. Yơh, yơh. Ƀiă mơnuih. Yua anŭn. Msĕ si ñu ƀu Lưu Bình Nhưỡng anŭn hă. Mă bruă hlăm quốc hội. Ñu ăt dưi mơ̆n. Msĕ si ñu mă tơlơi soh ñu lĕ anŭn ñu, yua soh ñu pia cưỡng đoạt tài sản. Tài sản. Ƀiădah cưỡng đoạt tài sản bao nhiêu tỷ, msĕ si anŭn hlơi pô kơ ƀuh ôh. Kơ lĕ cưỡng đoạt tài sản. Snăn ñu tơl đă kơ ñu, ñu dơ̆m ñu, ñu mă mơneč. Hin čai drei. Ƀu mă. Drei ƀuh. Snăn wa ñu kâo čang ih mơ̆ ƀiă snei. Kâo mơ̆ ih hlâo lĕ kâo mơ̆ tơ mơsĕn. Bơ tui si ih ƀuh msĕ si hră kơnuk kơna Yuăn klin dar nao djăp anôk brơi mă ba wĭt phung anai ti čar Mi. Djŏ mă hĕ phung anŭn, pirat hĕ mơ̆ dah ai. Ơ mơ̆ snăn. Ok. Bơni abih bang met wa, tơ kơ ƀuh klă kơ tơlơi anai lĕ, ƀing anŭn ƀu djơ̆ pirat ôh. Djŏ leh. Yua ƀing anŭn ƀing luật quốc tế lĕ ñu thâo. Ƀing arăng mă bruă ră anai lĕ ta lĕ djơ̆ mơnuih di cư ôh. Yua anŭn hă anai arăng ƀu chấp thuận ôh, tơdah arăng chấp thuận ñu arăng hmâo lên án tơ ñu ôh. Djŏ leh. Yua arăng ƀu chấp thuận ñu arăng lên án Việt Nam vi phạm nhân quyền và tôn giáo từ năm 2001. Djŏ leh. Tơ anŭn kâo ƀuh. Djŏ leh. Bơ ih đa mơsĕn si ngă. Tui si kâo ƀuh anŭn, msĕ kâo laĭ anŭn phung khủng bố. Msĕ si ñu phir boh mơtô boh gơnat pơră anŭn, ñu lĕ đuaĭ. Anai djơ̆ ôh anai, msĕ si hlăm ƀuôn sang drei ƀuôn dân tộc bản địa yơh. Ñu nao chiếm đất đai drei. Drei nao leh năm 2001, biểu tình ôn hòa. Năm 2004, 2008. Leh anăn msĕ si ôn hòa. Leh wơ̆t anăn kơ về nhân quyền về can thiệp. Kơnuk kơna ñu kin lui mơh kơ drei. Anăn msĕ si klei anai Yuăn pia tức nước vỡ bờ yơh Yuăn lač. Yuăn mơ̆ lač ôh, msĕ ƀuôn sang Yuăn mơ̆ lač ôh kơ klei anăn pia anăn khủng bố. Tự ñu tạo ra để ñu pia anăn tiêu diệt anak Đêga drei. Mục đích ñu nao. Yơh leh. Snăn jih jang klei anăn kâo ƀuh snei, tóm lại cho cùng ih. Msĕ si lăn ih dua mơh. Đei msĕ snăn, wa ñu mơ̆ lư. Kâo ƀuh, mơ̆ mơ̆ djơ̆ khủng bố. Klă nik sĭt ih dih, Trung tướng Phạm Ngọc Việt nao pơ čar Mi wa ñu. Ih nhớ nên nhớ arăng dŏ. Arăng lač kơ Trung tướng Phạm Ngọc Việt, ñu lač mâo sa čô mnuih dơ̆ng mă ala čar Mi nao chỉ huy blah dua boh sang. Ia Tiêu Ia Tur. Anăn jing hruê 22 mlan 6. Snăn si Amrik lač kơ ñu ti New York. Dŏ anei mơ̆ djŏ khủng bố. Ƀuh yơh. Snăn lu đai lač tức nước vỡ bờ msĕ lač djŏ leh. Ƀuh yơh. Mrô sa hŏ. Mi đăl hĕ. Huĭ ñu ngă kơ drei. Ƀuh yơh. Snăn ñu mơ̆ jhŏng xử ôh vụ anăn hruê anei. Đáng lẽ ra ngày 30 anei ñu xử. Ƀiădah mơ̆ jhŏng ôh. Ñu huĭ. Tŏ hŏm tăm yơh lŏ ñu xử anei. Ñu pia phương án B. Ih Đêga drei chuẩn bị leh ñu lač. Ñu mơ̆ thâo. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu mơ̆ jhŏng xử ôh. Sa, lŏ tal dua dơ̆ng kơ ih thâo mơ̆ djŏ khủng bố, anăn jing đại sứ Marc Knopfler, toàn quyền Mỹ tại Việt Nam, ti Hà Nội. Dŏ anei kăn djŏ khủng bố. Ih ƀuh yơh, jing Marc Knopfler lač ti kơpur gŏ mtam ih tŭ ur. Huĭ ih ti Nha Trang kơ pui đei. Ih ƀuh yơh. 24 tháng 7, ih dlăng ƀơi đài BBC London ƀuh yơh. Dŏ anei, vụ anei, Đêga, vụ anei, mơ̆ djŏ khủng bố. Ih ƀuh yơh, anăn ñu jih jang Yuăn ñu groh mang, ñu lač mang, Amrik mơ̆ mâo chấp nhận ôh, mơ̆ mâo djŏ ôh, mơ̆ mâo pô dưi mkra ôh. Mil čil mơ̆ng Amrik hŏng adun ai. Msĕ snăn, snăn ih Đêga drei đăm huĭ ôh, mơ̆ djŏ khủng bố. Snăn bằng chứng cơ sở pháp lý rõ ràng. Dua blư̆, Marc Knopfler leh anăn ti New York, snăn drei ƀuh, mơ̆ djŏ khủng bố, ih ƀuh yơh, snăn wa ñu. Djŏ leh. Yua anăn ayŏng adei plei pla khăp ing kơmơi mjih tơlơi yet leh, tlâo čô ayŏng adei kơmơi mơ̆ng mnĭt mông ƀơi đung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi grăp hrơi mông ƀơi tui duah lăng kơ ană Yuăn hăng tơlơi mčŭt mčhur ană ƀuôn sang kơ ta pô. Bơni biă mă. Lač jăk lu.